Usihlalo kazwelonke weANC Umnumzana Gwede Mantashe uthi ukuba iqumrhu lezophapho kweli SAA liyoyisakala ukuzimela ngaphandle kwenkxaso mali kumele lithengiswe. Umnumzana Mantashe uthi urhulumente akanokwazi ukusoloko ehlangula eliqumrhu ngeebhiliyoni zeerandi ngenxa yokuba lisohluleka ukuzenzela imali. Mantashe ebethetha kumsitho weANC wokubhiyozela ukugqiba iminyaka ye-108 equmrha kwiphondo laseMpuma Koloni. Usihlalo ANC kuzwelonke uGwede Mantashe akafihli makhuba kulinywa. Uthi ngasuka ithengiswe nje iSAA xa ifeda ukuzimela, esithi kufana nokugalela engxoweni evuzayo ukuqhubeka kununuswa iSAA ngemali. Okukulandela isibhengezo senziwe ngamagosa anikuxanduva lokuhlangula uSAA sokuvala imizila ethile nesiphakamiso sokudendwa kwabasebenzi. Ubefuna usurvive mayenze imali iSAA then isurvive, uba ikwazi mayivalwe. NgoLwesihlanu umongameli uCyril Ramaphosa uthe urhulumente akahambisani konke nezigqibo zakutshanje zakwa-SAA. We are not in agreement with what the rescue practitioners have come up with, that domestic flights should be cancelled, and we want to find out what the rationale is, and we want to have a discussion with them, because SAA is not only a great symbol for the country, but it is also an economic enabler. Ukanti nakule imibhiyozo yeJanuary 8th, umba weenkonzo ezingundoqo ibiyeyona nto ijongwe ngamehlo abomvu. Ngenyawo nangokuhamba ndisuka kaSilatsha yabo umbeka emoti yofuna umsebenzi yabo. Yabo sentsho sithe nale nkuleko yenu yabo abantu abahlutha izityebi zodwa yabo ayeye amahlwempu kumxoko bosisteri. Ewe khona mntana sika into endikithemba ngoba ndiyayithanda iANC. iANC ithi inyathelo lokuqala lokulungisa urhulumente bamakhaya kukonyula isikhokelo esiwaziyo umsebenzi. Izinto esizibona ezenziwayo ngeWomen's League neYouth League kusuke kuhlala umuntu avuke ephupha iphupha achitha istructures apha ayizukwenzeka loo nto kweliphondo sihlala. Kusenjalo iANC kweliphondo kulindeleke ukuba ibambe inkomfa zeengingqi zolonyulo lweenkokheli i-Regional Elective Conferences phambi koJuni. Kwiindaba ze-SABC ndingubusisiwe weMnumzana Mantashe ndisequmrha.